Ebyo nabibaire omu rubiha rwe ahari Rwenjeru Agro Demonstration and Training Farm obu abariisa babaire nibabangurwa aha kwongyera omutindo gw'amate kubaasa kwongyera aha katare k'amate. Twayema esente yaitu, date of birth, yazaarwa 20 Okwikumi 2017. Aha puroguraamu neine kugambira ente emyaka ei yahitsya. Ahakuba naaba niinyenda kukora chai, ninkwata akacupa aka amate ngahitsya aha, nteekamu amaizi kuhika aha. Hati aho mbwenu ekyo barikugira ki? Mbwenu aha dairy mugume mutwareho amate mureke kutwaraho ki? Amaizi. Ebitongore 6 ebirimu Anti-BV Milk Collection, Blessed Dairies, Uniform Agric Farm Management System hamwe n'ebindi byegyeise abariisa aha kwema esente nk'omutindo, okumanya aha byoma by'okukora yogati y'omutindo hamwe n'ebindi ebirikuhwera omuriisa kwongyera amate aha faamu. There's also Uniform Agri, they provide farm management software, so we have talked about record keeping on the farm, the importance of that. Eby'okugira ngu nahajwa omushana gurikwingana ki, iwe nk'omuriisa ente zaawe zaaguma ziri nungi, zikuheereza amate kandi ziine amagara marungi. Abariisa nibagira ngu n'obu baraayejumbire omu mishomo nk'egi, bakiine ebizibu by'okubura ebyoma by'omutindo. Y'okushanga nooriisiza omu biju, nooriisa ente nkye kwonka nizikuheereza amate maingi. Hati nituteekwa kuruga aha quantity tuze aha quality. So twine ebitongore bingi ebirikuguza emibazi y'ente kwonka omu mibazi egyo nihaiziramu obumwe emibazi etahikire n'ahabw'ekyo nikyo tutungire challenge na munonga aha mibazi ey'okwita engoha. Gashakwa Susan Kyarisiima.